الفتى إلى خمسة رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وعباده وذريته وبيته وصحبه وقربته لرسول الله أجمعين وإلى أرواح جميع الأولياء والشهداء والصالحين وسلم سيدنا الشيخ محمد بن محمد الغزالي وإلى سيدنا الشيخ محمد الجيلاني وإلى سيدنا الشيخ محمد وإلى سيدنا الشيخ النجاري وإلى سيدنا الشيخ محمد البدني وإلى سيدنا الشيخ سيدنا الغريباني على الله يتبشر بالرحمة والمغفرة ويعيد علينا من بركاتهم وعلومهم ونفعاتهم بالدين والدنيا والآخرة وإلى حضرة النبي وآل النبي. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين. Kemudian dan sifat yang ketiga daripada sifat-sifat yang kita memilih kawan. Malam yang pertama orang yang berakal, kemudian yang kedua baik perangai, akhlaknya bagus. Kemudian sifat yang ketiga jadi yang kita pilih sebagai kawan itu orang yang beragama, yakni orang yang ketiadaan fasik. Cari kawan orang yang mengamalkan agama, nang sembahyang, nang puasa, pokoknya gawian-gawian kewajibannya digawinya gitu. Yakni orang yang ketiadaan fasik, jangan mengawani orang fasik di sini. Maka jangan bersahabat dengan orang yang fasik, yaitu siapa orang fasik itu? Orang yang mengerjakan dosa yang besar, nangganalnya digawinya, dan mengakalkan akan dosa yang kecil. Nah, jadi nangaran fasik nang kada bagus dikawani, ya nangganalnya digawinya, mung kada sembahyang tuh biasa ya sudah. Kan orang nang wani kada kan sembahyang tuh kewajiban. Lalu ditinggalkannya dosa besar ngarannya itu. Minum-minuman misalnya, atau bubuhan kekawanan, buhan maling-maling berataan, maling hayam, apalagi maling mengorupsi misalnya. Nah dosa besar digawinya, dan pulang saban malam pulang mengerjakan dosa yang kecil. Nah ini ngarannya fasik, karena bercampur dengan orang yang fasik itu meringankan akan pekerjaan maksiat. Maksudnya kita akan jadi mudah, ringan berbuat maksiat itu. Nah, jadi bila kita ketujuh mengawani orang fasik itu jadi mudah, ringan kita menggawe maksiat itu nyaman. Apalagi memudalinya, ya Allah diberinya duit pulang aja itu ada sampai apa-apa, anda aja meminjami sepatu aku aja duitnya aku kena bayarinya. Awalnya buat duit nah ke diskotek nah, ayo aku bayarinya aja. Nah, kekawanan tuh. Dan memudahkan akan dia di dalam hati. Jadi sampai ke hati itu dinyamani oleh Allah Subhanahu wa taala berbuat maksiat apabila kita ini sudah jadi kekawanan kita, bubuhan-bubuhannya tadi itu. Gawian diringanakan anggota badan kita, hati pulang dimudahkan pulang menggawe. Jadi orang nyaman menggawe itu pas kawan iya juga, hati seorang cocok juga ya itu nah. Lalu tagawi ya maksiat tadi itu. Kenapa? Sababnya kakawanan banyak bubuhannya tadi. Amun kita bakawan lawan orang nang beragama, ya Allah orang nang hati-hati menggawe nang maksiat nih, minimal kita hendak membawai
jadinya kuler aku aja iya ikam hendak aja ngomong kada lawan ikam kok ada jadi aja kada jadi kok karena ada nama nagurakan nang tahu di tatarang upih aja tuh haram-haramnya misalnya bagus juga. Dan menghilangkan akan benci akan maksiat itu di dalam hati dan barangkali jadi muwafaqah sepertinya pada berbuat maksiat. Nah ini kan. Jadi 3 macam akibat orang mengawani orang fasik nih. Nang akan terjadi di dalam diri kita nih. Nang pertama kita akan jadi ringan berbuat maksiat. Yang kedua hati pun juga mudah menggawe maksiat. Kemudian pulang kita kada lagi melihat orang maksiat itu benci, katuju ya sudah. Nah, karena memang gawian kita nang kayak itu juga. Nah 3 macam ini asal mulanya baka kawanan lawan orang fasik. Lalu ditumbuhkan Tuhan di dalam hatinya itu biasa aja maksiat itu. Kada sembahyang itu biasa ya. Kalau merasa misalnya gawian kah pacangan dingin kada diberkahi Allah Ta'ala di akhiratnya kah di kuburnya kah mina pacangan sakit kada dai. Jadi biasa aja nya nang kayak itu sudah. Kada ditampakkan Tuhan balasan-balasan, azab-azab, siksa-siksa bagi orang yang menggawe dosa besar tadi. Jadinya biasa aja. Tupang si tupang biasa, tupang sugih, tupangnya. Nah, hilang kaina. Napa yang ngarannya ya benci lawan maksiat ini nang bahaya tuh kita. Dan barangkali jadi muwafaqah, artinya jadi sesuai lawan hatinya nih pada berbuat maksiat. Jadi pas saya memang sesuai sudah, kada merasa salah lagi sudah. Kenapa ya? Karena sesuai lawan hati tadi itu. Awal mulanya kenapa sebabnya? Baka kawanan itu aja sudah. Bakawanan lawan hubungan jablay, bakawanan lawan hubungan orang nang katuju nang kayak itu juga akhirnya biasa ya. Kada ada lagi sudah nang takutan nang apa mati di situ kah kalau misalnya nampak ada. Nah ini kawan bahaya juga nih lah. Jadi sidin syarat kita mencari kawan itu cari nang beragama, nang katuju sembahyang ya kalau nang tapi rajin nang kayak itu kan. Seperti sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, almar'u ala dini khalilihi falyanzur ahadukum man yukhalil. Seorang itu muwafaqah atas agama kekasihnya. Muwafaqah itu sesuai dan muwafaqah dengan perangai sahabatnya. Maka tilik lihat oleh kamu akan seseorang yang kamu jadikan kekasih dan sahabat itu. Dililihati ya Nabi nih, kawan siapa, nang disayangi siapa, sahabat siapa. Kenapa ya? Karena seseorang itu Nabi sesuai agama kawannya, sesuai agama kekasihnya. Kita nak mengetahuinya tuh kayak hati kawannya jadi mananya. Nah, anak lawan binian misalnya mana firman nih. Nah, kalau sama menakoni orangnya lihati kawannya aja bukan mana. Siapakah kawanannya? Kenapa ya? Karena seseorang itu sudah Tuhan manuakan sunnahnya nih tergantung kawannya. Nah, maka Nabi kita lihat tiliklah olehmu siapa nang hendak dijadikan kawan, siapa nang hendak dijadikan sahabat. Karena kita biasanya umpat kawan gitu, umpat kawan tergantung kawan tadi itu. Dan firman Allah Ta'ala, wala tuti' man aghfalna qalbahu an dzikrina wattaba'a hawahu wa kana amruhu furuta. Jangan engkau taat, yakni jangan engkau ikut akan seorang lalai hatinya daripada menyebut akan daku. Jangan mengumpati orang nang hatinya lalai ya Tuhan. Dan mengikut ia akan yang disukai oleh nafsunya. Jangan diumpati itu. Yakni jangan engkau muwafaqah dengan orang yang lalai hatinya itu daripada zikrullahi ta'ala. Jangan dikawani intinya sudah.
orang nang katuju lalai hatinya tadi itu. Dan orang yang mengikut ia akan yang disukai oleh nafsunya. Jadi bila kita bakawan, intinya tuh cari nang orang nang ada ingatnya lawan Allah, nang kada mementingkan nafsunya wara, nah, itu maksudnya. Dan lagi firman Allah Ta'ala, fa'arid an man tawalla an zikrina walam yurid illal hayatad dunya. Maka berpaling olehmu, sama juga maksudnya tuh, daripada orang yang berpaling daripada menyebut akan daku, padahal ia tiada berkehendak melainkan kehidupan di dalam dunia. Jadi bepaling aja sudah, ampih bakawan lawan orang nang bepaling lawan aku aja Tuhan. Orang tuh kada mbah yang puasa kada apa kada, mengawani juga sekadar bakawan kita bisnis saja misalnya, jangan jadi kawan akrab. Kenapa? Karena inya itu kada ada kepentingan kecuali kehidupan dunia. Dunianya tuh bang sudah. Amun ke akhirat kada kau diumpati gawiannya. Nah maka jadi disuruh oleh Allah Ta'ala berpaling jesiden, jangan berhadap lagi, jangan kita mengawani orang nang orang itu berpaling daripada aku ya Tuhan. Kenapa? Karena tiada berkehendaknya tadi melainkan kehidupan di dalam dunianya aja. Kada ada akhiratnya kada kau diambil. Maka kita ini akhirat yang utama, yang dunia sementara, akhirat yang aslinya itu. Mudahan kita mau surga badataannya lah akhiratnya nih. Terus, dan kata Al-Imam Al-Ghazali rahimahullahu ta'ala, dan dalam mafhum dua ayat ini jasiden, dua nang ayat tadi tah, menegahkan akan bersahabat dengan orang yang fasik. Artinya Tuhan melarang mengawani lawan orang yang fasik, yakni dipaham daripada dua ayat ini bahwasanya Allah Ta'ala itu menegahkan kita daripada bersahabat dengan orang yang fasik batin, yakni orang yang mengerjakan maksiat yang batin, seperti menegahkan Allah Ta'ala akan bersahabat dengan orang yang fasik zahir, yakni seperti maksiat yang zahir. Jadi bukan hanya nang dilarang Tuhan nih lah, orang nang fasik zahir itu jadi kita bezinahnya juga, hayam orang hilangan inya juga, nang tuang cium bibinian inya juga misalnya, segala-galanya inya. Nah itu zahir ngarannya nampak. Nang batin bang, pahirian, yalah sombong, ria, kemudian pulang nang di dalam-dalam nih. Ada kita bisi kawan nang kayak itu pahirian tahu nih. Misalnya tuh atau apakah, nah itu pun ujar Imam Ghazali termasuk jangan dikawani juga. Misalnya tuh yang kailah, misalnya pulang kan, kalau nang zahir tuh nyata sudah, ya nah, berzina, mencuri, meminum arak dan sebagainya. Nah jadi ayat itu nang dua tadi itu jadi bukan hanya nang maksiat zahir aja nang kada dikawani, tapi termasuk maksiat batin, sombong orangnya, pahiriannya, yang nang penyakit di dalam-dalam nang kayak itu, nang pinanya inya ada orang yang bersifat kayak itu, jangan terlalu diakrabi, itu aja maksudnya. Dan sifat yang keempat nang patut kita jadikan kawan nih, orang yang ahli sunnah wal jamaah. Kalau jago orang ahli sunnah tuh orangnya ketujuh manyunah, wal jamaah ketujuh berjamaah, makan ketujuh berjamaah, sarwanan. Ya lo malam ini ada sarwanan kita nih pinanya nih, ada pemasakannya kalau kada menyurangan tuh nama surga surangan ya lah. Nah, kada bebawaan kita ahli sunnah wal jamaah tuh berhubungan bang sudah. Nah, kita di masjid berjamaah, misalnya azan bang, kemudian imamnya ada, jadi kada mau menyurangan tuh imbayan berataan, itu juga rajin jamaah tuh. Maka jangan bersahabat dengan orang yang bid'ah seperti Mu'tazilah. Jangan ujar-ujarin mengawani orang yang bersifat bersahabat dengan orang yang ketujuh menggawe bid'ah nang sesat. Ini maksudnya adalah kan bid'ah itu sebenarnya kita jelaskan dua macam, ada nang bagus, ada nang kada. Nah
Di antaranya sini dicontohkan Mu'tazilah. Mu'tazilah itu kalau dalam ta'rifnya adalah apa ya, orang nang ampih sudah memegang sunnah, orang nang kada umpat ahli sunnah wal jamaah lagi, pendapatnya tuh balelayan pada ahli sunnah wal jamaah. Contohnya diantaranya takdimul akli alal nakli, mendahulukan akal atas Quran hadis. Jadinya penting akalnya bila sesuai itu tuh dimajukannya. Jadi kada mau utamakan Quran lagi, dalil itu kada penting. Hadis Nabi amun kada sesuai akal ganti. Quran ini kada sesuai ini jangan ayat nak ini kada tetap ayat lagi wah ini jar misalnya nih lah. Nyawa ini sesuai anu zamannya jar. Nah itu tuh buah Mu'tazilah nang kayak itu tuh. Pemikiran-pemikiran nang mau Quran ini disuruh mau umpati dunia, mau umpati perjalanan hidup. Seharusnya dunia perjalanan kita mau umpati Quran gitu kalau seharusnya tapi ada orang yang berpikiran bubuhan Mu'tazilah ini kalau kada sesuai akal walaupun itu ada ayatnya, ada dalil panduan dari hadis, kada dipakai. Nah itu diantara kaidah nang sesat yaitu Mu'tazilah. Yang kedua, jadi kita hati-hati juga jadi nang kita ini kada sesuai lagi apa nang kain ini aja. Nah hati-hati kalau kita umpat Mu'tazilah juga tuh. Amun ada ayat Qur'annya, ada hadisnya, umpati itu sudah. Jangan kita melawan, kecuali jelas sudah dalilnya sudah misalnya. Nah jangan kita. Ada penting lainnya, wah ini lain pulang masanya aja. Nah hati-hati kita. Itu akidah nang sesat ujar ulama. Mu'tazilah tadi ini malah lain pada ahli sunnah wal jamaah. Kalau kita ahli sunnah wal jamaah, adat misalnya itulah hukum peraturan di negara nih misalnya, atau orang berpengantinan misalnya, kada sesuai lawan Quran. Nah tinggalkan itu tak. Munnya sesuai aja, tarusakan aja. Nah, tarusakan aja. Kenapa ya? Kada keluar daripada ahli sunnah wal jamaah tadi itu. Kemudian dan qadariyah. Qadariyah itu diantaranya orang nama itu katakan manusia ini berisi kudrat, berisi gawian. Jadi kita juga nang sembahyang. Nah namakan kita juga ya. Anak sugi seorang juga Tuhannya apa kada ada Tuhan mau ulahkan wara. Nah itu qadariyah. Inya mengutamakan kudratnya seakan-akan Tuhan itu balapas lawan. Jadi Tuhan mau ulah kita, ini jatuhan remote-nya, misalkan kita nukar mobil itulah. Nah ini picikannya, nah, atur aja di situ lagi. Dia tahu lagi lah aku jatuhan, nah atur aja anak surga situ neraka ini panduan hidupnya ini sudah. Jadi orang qadariyah itu dia meyakini manusia itu begawi dengan perbuatan inya seorang. Anak mau surga sembahyang, bila kadang sembahyang masuk neraka. Kada ada Allahnya itu balapas sudah. Nah ini sesat juga itu. Ada kita ini kan kita menggawi tapi hakikatnya Allah masih memberikan taufik hidayah. Makanya kita alhamdulillah kita telah memberikan taufik hidayah ini. Jadi kita sembahyang kawan itu tontong sembahyang. Jadi alhamdulillah makasih ya Allah pian kawa menjalankan betis ulun, pian kawa menggerakkan awak ulun ini sampai ke langgar, sampai ke masjid buat pengajian sampai isya pulang. Makasih ya Allah. Nah makasihnya orang Tuhan juga Tuhan ampun gawian ini barataan. Tapi kita disuruh bergerak juga. Kayak itu nah. Ini ada ngarannya kena apa ngarannya Jabariyah. Nah nih Jabariyah tuh. Jabariyah itu pulang Tuhan barataan. Salah juga itu. Kita ini kada berisi kudrat, kada berisi daya upaya, semuanya Allah barataan. Tapi dasar daya misalnya lah kita nih, orang bang subuh. Ya hayya ikebang ya Allahu akbar ya. Lalu kita mata bebunjilak nih. Bila jatuhan kalanggar atau bila jatuhan betis kuni amun jatuhan takdirnya ke masjid, ada tuh betis turun pada ranjang nih. Hadang lalu jauh firman ya hayya qayyum lah dia masih. Nah pinanya kan ada garak pang nak kalangan ke masjid nih jan. La ilaha illallah al-malikul haqqul mubin dihadang-hadang, madang bang sudah. Sampai kamat. Nah berarti dasar Tuhan menghendaki aku nih kada ke masjid. Nah itu salah juga itu. Jadi ini menyandarakan Tuhan pang. Jadi baik dan buruk gawian hamba itu Allah jadinya. Ini sesat juga. Ada boleh juga itu kita. Jadi kita nih antara keduanya. Ahli sunnah ini Allah di dalam, tapi di luarnya kita juga.
makan misalnya nih, mun orang Jabariyah nih lah, ada nasi sudah, menjatuhan kada makan, kada kau manyop nasi, aku dia napapina padih parutnya kada manunya, padahal tangannya ada diulah kan tuh, ada kita kan, andak, nah ya lo tak, nah ada ulah pabriknya, angkat nasi tadi, nah berarti Tuhan mengaturakan makan juga, ampun Tuhan juga, cuma kita tetap di hati itu, nah Allah itu, nah jangan juga tak keluar berataan. Ini Allah Ta'ala yang pun gawin berataan ini aja, nah nang baik ke nang buruk kan, lebih ambil ampun orang, jadi aja polisi, nah baik kemencuntan, Allah ini sebenarnya lain aku, nggak ada Allah Ta'ala juga nama. Nah itu sesat. Jadi akidah itu bid'ah nang kada dilajarakan oleh Nabi Jesiden. Jadi Qadariyah itu dia merasa kudratnya ada di tangan inya seorang, Tuhannya kada ada. Ya apa ngaran ya kayak itu inya seorang kayak itu. Nah kalau nang tadi itu Jabariyah ini Allah aja barataan lagi, Allah bang sudah nang baik kan nang buruk, minallah bang barataan sudah. Nah itu kada boleh juga kita adab kita lawan Tuhan, bilanya baik daripada Allah, adapun nang kada baik dari kita seorang. Nah itu jadi itu akidah nang sesat gitu. Nah kawai sudah mun Tuhan menghendaki jar. Nah di hati kita tuh ingatakan juga gitu tuh. Jadi di hati lawan diri itu lain. Amun tauhid barataan Allah barataan yang kayak Batman salawar tak keluar itu tuh. Nah, jadi keyakinan tak keluar. Jadi di hati kita tetap la haula wala quwata illa billah, cuma kita diberi wewenang oleh Allah Ta'ala menggawe apa nang kita gawe gitu nah. Dan termasuk nang bid'ah juga Rafidi. Jangan ngaran Haji Rafidi aja. Rafidi nang ini orang nang terlalu berlebihan mencintai Sayyiduna Ali. Syiah nang sesat ini juga sampai-sampainya memadahkan Nabi itu Jibril itu salah antar wahyu, seharusnya jadi Nabi itu Sayyidina Ali. Itu Rafidi. Yang kedua di antara akidah Rafidiyah nang sesat ini, Nabi kita itu berpesan berwasiat sebelum meninggal dunia nang mengganti aku lah Sayyidina Ali itu nah. Itu diyakini buahnya. Makanya orang Syiah Rafidiyah ini membenci mengapirakan nang tiga nih, Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Utsman, ini kafirnya. Sampai-sampai bini-bini Nabi itu bukan penzinah barataan sambatnya. Nah, ini nyata salah sesat sudah itu sudah. Karenanya menganggap apa ngarannya buhannya itu berpedoman bahwasanya Nabi ini mewasiatakan lawan Sayyidina Ali. Tapi karena keanuman, lalu pas sidang imbah Nabi meninggal dunia, kalah Sayyidina Ali ini, dipilihlah Sayyidina Abu Bakar. Jadi bubuhannya kada menerima, tetap Sayyidina Ali-nya. Nah, berpisah. Ya ini nang anu tuh. Nah, Sayyidina Ali itu nang kada dibulihakan. Nah, jadi nah pengarannya nang paling keras itu ya tadi Jibril salah wahyu. Nah, itu nang paling Syiah nang kada bagus itu. Tapi Syiahnya ada nang Zaidiyah, cuma Syiahnya pian kada baik barataan kita gitu sudah. Inya jangan kita tuh nang di hati lawan nang ditujunya tuh lain. Ini nikah ada ngarannya nikah apa mut'ah. Nah, itu di antara kaidahnya pahala ganah tuh dia nikah mut'ah tuh bagi buahnya. Jadi kawin kontrak ngarannya. Seminggu pahadangan di PLN nya lah, pahadangan di mana seminggu. Nah, aku terima menikahi si anu selama seminggu ya. Nah, kenapa sudah tuh petalakan langsung lagi sudah. Berapa dibari misalnya sama 5 juta misalnya seminggu ini itu aja. Nah, itu kada boleh. Itu akidah bubuhan nang Syiah itu masih dipakai sebagai ini. Jadinya bubuhan tuan guru Syiah ini bila kemana-mana tuh bini di mana-mana ada. Tiba tuntong seminggu bulan Maulid belikan lagi nya sudah. Betianan minum kali lagi abahnya sudah. Nah, jadi itu akidah nang kada bagus ya. Maka kawani orang nang ahli sunnah wal jamaah. Artinya lain Mu'tazilah, lain Qadariyah, lain Jabariyah, Rafidiyah, lain juga. Dan orang yang seumpama mereka itu. Ada lagi ngarannya Mujassimah. Nah, Mujassimah ini memadahkan Tuhan itu bebanda nang kayak kita juga. Bermata Tuhan itu cuma matanya 1000 aja. Betangan Tuhan cuma tangannya banyak aja. Nah, itu tuh ada. Itu sesat juga itu. Karena bersahabat dengan mereka itu membinasakan akan agama, rusak agama jangan.
Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Manintahara sahiba bid'atin mala Allahu qalbahu amnan wa imanan, wa man ahana sahiba bid'atin amanahu Allah taala yaumal fazil akbar, wa man alana lahu aw akramahu aw laqiyahu bi bisyrin faqad istakhaffa bima anzalallahu taala ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam." Ujar Nabi kita, barang siapa menegahkan bersahabat dengan orang yang mempunyai bid'ah, bubuhannya tadi nih, niscaya memenuhi Allah Ta'ala hatinya akan sentosa dan iman. Namun kita nih lah, ada orang hendak mengawal ini orang ahli bid'ah, jangan dikawani aja kita. Datang buan Syiah misalnya hendak mutbah minta jadwal di masjid kita, jadi jangan dibuat. Nah, menyambat jangan dibuat tadi itu diberi Tuhan, hatinya kena aman santosanya itu. Kalau jadi punya orang-orang nang kaya itu itulah nang mau ubah keyakinan kita tuh, jangan tapi diberi kesempatan gitu aja. Karena mau ubah kita. Nah, jadi mun lain pada kita, ampun kita nak ini siapakah, guru manakah, wali siapakah, lihati dulu sama kada. Bilanya sama, ayo silahkan. Bilanya kada sama, jangan dibawa. Kenapa ya? Mau ubah gitu. Maka kita ini boleh sudah nang orang sudah tak jadwal sudah kadang mau dipindah lagi sudah. Nah, jadi makanya kita udah naman siapa nang bepadah lah dulu, jangan sembarangan membawa tuh. Kalau belayan non kita tahlil haram ya. Jangan meninggi hari lagi ya. Lalu sarikannya bahualannya lagi. Maka dalilnya buahnya tuh kuat duanya, ada jualannya. Ada sampai aja sudah. Nah, jadi kita supaya itulah, jadi Jahri Umar itu bila ada nang kita kada ketuju jangan dibuat, kenapa ya mau ubah gitu. Kemudian, dan barang siapa menghinakan orang yang mempunyai bid'ah, nah pulang nih lah, niscaya menyentosakan akan dia oleh Allah pada hari gentar yang terlebih besar, yaitu hari kiamat. Jadi mun kita telah, jadi jangan tadi tepang jadi kawan ibuannya tadi itu dapat kelebihan di hari kiamat kita gina. Dan barang siapa melembutkan perkataan baginya, binaba akrab-akrab, kawan-kawan, non-buhan ahli bid'ah tadi nih, atau memuliakan akan dia, atau mendapati akan dia dengan kesukaan, ketujuh mengawani buahnya senyum-senyum, loninya tadi itu misalnya, maka sungguhnya meringankan ia dengan barang yang diturunkan Allah atas Nabi Muhammad SAW. Artinya inya berarti meremehkan agama nang dibawa Nabi Muhammad SAW. Nah ini jadi kita mun ada orang lain pada kita misalnya beda lain jelas kelainannya, jangan dilayani kita aja sudah. Ini ujar Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Itu adab kita bakawan, kawan nih bukan sama kita aja. Nang katu jaka kita misalnya lah, kita orang nang ayo guru sompo kayak nang wali-wali kita nang sini itu Jepang sudah nada. Kayak apa aja nang kayak apa kak. Jangan lagi nang apa ngaruhnya tak ubah-ubah kita sudah. Dan sifat yang kelima, orang yang zahid akan dunia. Zuhud lawan dunia. Lain zuhud bahasa Banjar, kalau zuhud ambil terus. Ini zuhud, zahid, yakni orang yang tiada sangat gemar akan dunia. Cari jesin orang tuh nang biasa-biasa aja lawan dunia nih. Maka jangan bersahabat dengan orang yang sangat loba akan dunia dan orang yang sangat gemar akan dunia dan orang yang kikir. Itu jangan dikawani. Jangan talalu beisi kawan lawan orang yang sangat gemar. Sangat tuh kan berarti kan lupa sudah lawan akhirat, sudah kada kawa sembahyang lagi, berjumatan bilang nang sebulan sekali belum tentu keluar orangnya. Di mana pian-pian kada kelihatan. Seorang sibuk benar wah ini aja kada kawain ada bisnis ininya. Di sana pang kawala sembahyang lah. Ngalihai sembahyang nih kan bahwa ini sudah gawian banyak benar aja. Nah itulah ngarannya dunia tadi tuh terlalu gemar. Tapi kalau kita sampat aja ya kak di rumah sembahyang misalnya walaupun kada kau berjamaah nih sembahyang aja tuh nih. Nah berarti orang tuh kada kita anggap orang tuh kada gemar benar. Nang dimaksud gemar itu nang kayak salabah di zaman Nabi itu. Nang asalnya tiap subuh wah ini seminggu sekali. Imbah itu lalu hilang lalu di mana? Di gunung bang begaduhan kambing sudah. Nah itu ngarannya kada zuhud itu. Dan orang yang gemar akan dunia dan orang yang kikir jasin jangan dikawani. Kenapa? Kata Imamul Ghazali rahimahullahu ta'ala. Nah kita baca terus. Pasohbatul harisi ala dunia sumun qatilun
li'anna tiba majbulatun ala tashabbuhi bisahibi wal iktida'i bihi balit tab'u yasriku minat tab'i min haitsu la yadri sahibuhu. Pamujalasatul haris ala dunya tuharriku al hirsa wa mujalasatuz zahidi tuzhidu fid dunya palidzalika tukrahu suhbatu tullabi dunya wa yustahabbu suhbatur raghibina fil akhirah. Maka bersahabat akan orang yang loba atas dunia nang talalu banar nih berkecimpung lawan dunia nih. Bas itu pangnya dalam dunia, iya kita dalam dunia juga sama aja siapa pang kata juga begawi sama-sama juga, cuma ada aja tuh nang di masjid ada aja yang lah kawah aja mengabulakan kawan misalnya, ada kawah aja kita nang sambil borokwan, ada kada talalu nang siang malam bilang burik belakang kada ingat lagi sudah kada kelihatan lagi tuh bang. Maka sama lah dua bini misalnya, misalnya tuh kita nangka itu terus sama misalnya terus ini sama mengajar baduduan lah misalnya tuh kita kan. Nah ya tuh bang sudah, maka jadi hati-hati itu tadi tuh jangan terlalu bakawan. Kenapa nih Imam Ghazali nah? Maka bersahabat akan orang yang loba atas dunia itu racun yang membunuh. Bahaya artinya, bahaya. Kenapa? Karena tabiat itu menyegera ia atas menyerupai dengan tabiat sahabatnya. Tabiat itu kita kebiasaan kita nih itu cepat mengumpati sahabat kita. Tabiat kita nih lo tak ubah nah tak ubah dan bersegera ia dengan mengikut akan dia, tergantung kawan tadi nih. Bahkan lebih lagi mencuri tabiat orang itu daripada tabiat sahabatnya. Bahkan kadosa kan kita tuh lah misalnya tuh bepepandiran duduk di higaan aja kan bisa dicurinya sudah. Tabiat kawan yang dihiga tuh bisa dapatnya. Apalagi dasar bakawan basalaman, apalagi dasar buju bepindan murahapi bagan cak bayi ilangan, itu nyata sudah. Ini nang kita nang duduk di higa siapa dihiga tadi jasian kancak itu bisa tak ubah tuh kawan yang dihiga tadi itu. Yaitu dengan sekira-kira tiada mengetahui orang itu akan dia nang kada betatahuan deh bisa tak ubah, apalagi desa buju bakawan itu aja. Jadi kita lihat ya karena mun pina nang kada bagus kawan jangan tapi ditatahi terus itu kalau tak ubah kita tadi itu kawan kata jamu mandiri mulai nang Allah minta salam pandirin aja sampai tuntung. Ini dasar kakak itu pandirannya sudah misalnya nih, kada denang bahan Allahnya ada lagi sudah. Maka duduk berhimpun dengan orang yang loba akan dunia, loba juga kita lalu tadi. Akan dunia itu menggerakkan akan tabiat atas loba atas dunia, atau umpat juga. Yakni gemar akan dunia dan duduk berhimpun dengan orang yang zuhud atau zahid, nang kata pika 7 tadi, yakni orang yang tiada gemar akan dunia itu menjadikan ia akan dikau zuhud pula. Namun kita ketujuh mengenai orang nang seadanya aja dalam dunia nih, artinya kada meninggalkan ibadah tuh, bukannya kada begawi, kada artinya begawi juga, cuma inya tetap nang diutamakan ibadah. Nah kita nama mengawani inya tuh karena kita hidup sederhana juga tuh, tetapi hendak betalalu rajin tuh kadanya. Kenapa yuk kakawanan nang kayak itu juga. Nah jadi kawan nih orang nang kayak itu aja jadi. Maka karena demikian itulah, oleh karena itulah makruh bersahabat akan orang yang menuntut dunia dan sunat bersahabat akan orang yang gemar akan akhirat, yaitu dinamai ulama akhirah yang memberi manfaat ilmunya di dalam akhirat. Jadi nang dimaksud bakawan lawan orang nang zuhud dan orang nang gemar akhirat itu jadi kita mengawani inya itu tuh bermanfaat gesan akhirat, mengawani ilmunya, mengawani duduknya, mengawani gawiannya tadi itu kita alhamdulillah tak jalan aja ibadah, kawah aja pengajian, kawah aja sama yang berjamaah, kawah aja kita nang menggawi nang bagus-bagus tuh. Nah berarti itulah kawan kita nang bujur kawah di kawan nih. Terus kemudian dan kata Luqmanul Hakim bagi anaknya, ya bunayya jalisil ulama wazahimhum birukbataika fa innal quluba la tahya bil hikmati kama tahyal ardu al maitatu biwabilil qatri. Ini wasiat Imam Luqman al-Hakim lawan anak sidin. Hai anakku, duduklah engkau pada hadapan ulama.
Jangan jauh-jauh, apalagi bulik dahulu kada hakun belajar lalo misalnya. Ada hakun ulama kada dapat Tuhan di HP jak ada nomor guru misalnya. Nang buhan jablay, buhan orang-orang nang kada bagus misalnya nih, kada ada basic kenal, jangan. Ujar Imam Luqman Hakim nih, duduk engkau pada hadapan ulama. Lain nang anu tuh jauh tuh lah. Dan bersasak-sasak engkau. Bahasa Malaysia nih bahasa bekajal aja kita. Engkau akan tempat duduk mereka itu dengan lututmu. Paraki. Bahasa kitanya itu paraki. Maka karena bahwasanya segala hati itu hidup ya dengan hikmah. Apa itu hikmah? Yakni dengan ilmu yang memberi manfaat di dalam akhirat, seperti hidup bumi itu dengan karena hujan yang banyak. Ya, karena duduk lawan ulama itu ilmu nang dapat ya lah, keluaran ilmu sidin. Maka kita nang ini perlu hati nang ini hidup juga. Perlu kita semangat beribadah. Apa ulun ini apa Ustaz ini ya supaya bersemangat napa nih. Ini just ini hadisnya ini anunya macam-macam. Oh ya kaja. Oh malamnya mau bertahajud itu. Asalnya nang pinanang emosian, asalnya pina penyarikan, tapi imbah nang dikisahkan, kisah sabar macam-macam. Oh, di rumahnya wah ini guru alhamdulillah laki ulun wah ini kada lagi penyarikan sudah. Duit bilang nah. Duit bilang ada lagi dulu mah andak dompet di mana-mana ini kada lagi sembarangan sudah. Nah, ulun pun akhirnya sembarangan juga pakaian seadanya lagi di hadapan presiden ya. Nah, misalnya tuh nangkat kenapa ya? Inya beisi guru, inya beisi ulama nang mamadahinya tadi itu. Nah, itu paling kada hikmahnya tuh. Hati kita ini perlu disiram ya Allah, disirami sebagaimana bumi nang mati dengan banyu hujan nang banyak. Lalu subur ya Allah. Nah, hati jadi bila orang tulah katuju pengajian lain gitu aja sudah. Apalagi kita nang besar bujur kita nih berkitab nih bujur-bujur tuh. Jadi dasar bujur nurnya tuh ada di hati kita dasar nang tak ubah. Tapi mau nang alih nila dasar kada mau belajar. Kada mau tuh bang sudah supan kah apakah gengsi kah apakah kada mau berubah ina. Karena kita ini kada bakalan berubah amun hidayah tuh lah kada kawah datang surangan ya tadi. Menyadari dasar takdir Tuhan berubah yakin aja. Kada mau ya tuh, mau kada mau kita mencari. Nah, kita nih buktinya telah bila kita nih berdiam di parak masjid, mic-nya nyaring, kemudian pulang semangat macam-macam. Pas kita boleh ke kampung, mic-nya pinenang kada nyaring, di rumah gini sembahyangnya. Mbah maghrib guring lagi sampai jam 10 kada bangun-bangun lagi. Biasanya aku aja bila di komplek jar nyaman rame, ya itu pang kita tadi tuh nah. Hati kita ini cepat berubah. Kita kawani, ambil itu langsung aja boleh ke komplek ya lah, nah rame pulangnya pengajian, nah hidup pulang kita ya lah, nah kita tenang sudah kebiasaan nih, sudah kebiasaan apa ngarannya dengan ilmu, dengan kekawanan berjemaah, misalnya dengan kawan kita nang di masjid ini misalnya nih, lalu nyaman tuh, boleh ke Barabai paling sehari langsung ke genangan komplek Mikata Maraya ya nah. Ya kenapa ya dasar nurnya tuh ada kita di sini sudah. Ikhlas, barataan, pulang kamu hati kita berusaha jadi menyatu macam-macam. Nah, itu jadi kita mudah-mudahan persahabatan ini sampai ke akhirat ya Allah. Kita kumpul di dunia sampai ke akhirat, masuk surga bigari hisab, barataan itu. Bisa sudah? Belum. Terus kemudian habis ini kita undangan tuh ada Pak Adi Jan. Nah, undangan makan pulang ya Allah. Berjamaah pulang ya bawaan pulang. Jadi orang kawin ini kada lagi mengalih mencari undangan buan masih kita aja hibak sudah rumah pian sudah. Hibak sudah mau mencari nang di gardo-gardo tapi ada nang datangan kina. Mung kita pas bana lapar ya bruk datangan aja sana. Dikit lagi belinya sampai pada al-faslur rabi fi huquqil ukhuwati was-suhbati angin sedoyan wallahu alam bisawab. Kalau apa kami kehendak napa yang sudah cukup sudah. Mudah-mudahan ilmu kita bermanfaat ya, berbarakah. Kemudian dengan berkita berkumpul di pengajian ini Allah cucuri rahmat sehingga kita hidup di dunia sampai ke akhirat dimuliakan oleh Allah Ta'ala. Amin amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Allahumma sallimna wa sallim dinana wa sallim ahlana wa sallim amalana wa sallim bina. Nasalluka al-afwa wal afiyah wal mu'afata daima. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Wassallallahu sayyidina Muhammadin wa ala alihi walhamdulillahirabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. Insyaallah kita diundang ke rumah Pak Adi Hidayat habis Isya.